Riccardo! Riccardo! Forti lento! Sì, sì, come ti esce? Oh! Ben! No! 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 Doris! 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 Ah, sì, si chiama Loris! Mi sembra che Doris... Ah, Loris! Allora, se te Doris, se te Doris! Doris, 2! Doris, 2! Doris! C'è da battere 2, perché ci sanno anche dentro! Oh, lei! Aiai! Quasi! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh, no! Oh! Eh! Sìììì! No! Sìììì! Doris no